While checking the vehicle at 7 a.m. on Sunday, 46 kilograms of dried cannabis with an estimated market value of around 25 rupees lakh was recovered. According to the details of the incident, the traffic police led by ASI Vijay Das of Teliamura Traffic Unit was checking the vehicles at Naka Point, Hawaii on Sunday morning like every other day. The vehicle was suspiciously checked while checking the documents of the six-wheeler lorry number MH04JK8349 while checking the vehicles. The vehicle was loaded with empty bags of cement and was carrying 48 kilograms of dried cannabis in the middle of the vehicle. Teliamura Traffic ASI Vijay Das and other traffic police detained the vehicle. The news was given to Teliamura Police Station. Traffic DSP Bikramjeet Shukla Das, Subdivisional Police Officer Sona Charan Jamatia, Teliamura Police Station OC Naru Gopal Dev, and a large TSR and police force rushed to the spot. Police have arrested 3 people in the car. These 3 are 1. Ram Binoy Sharma from Azamgarh, Uttar Pradesh, 2. Santosh Kumar from Sultanpur, UR Province, and 3. Kapil Kumar from Harimoni District, Bihar. राम बिना कहाँ से जा रहे थे? यूपी से। कहाँ जा रहे थे आप लोग? ये मामला कलकत्ता, कहाँ से लोडिंग हुआ? अगरतला से, अगरतला कहाँ से? बाईपास से, बाईपास कहाँ से? एलएनटी से, हाँ? एलएनटी कंपनी से। LNP क्या कंपनी है वो? तो वो मिक्सर मसाला साला बनता है। वहाँ पे ये लोडिंग हुआ है। हाँ, ये सामान वहाँ लोडिंग। आप नहीं जानते ये क्या लोडिंग हुआ है? नहीं, नहीं जानते। तो आपने पुलिस को क्यों बोला कि छोड़ देने के लिए 30,000 रुपये देंगे? नहीं सर, 30,000 हमने बातें नहीं की। हमने खाली कहा था छोड़ दीजिए। Police arrested 3 of them and brought them to Teliamura Police Station. After questioning them, the police came to know that the vehicle was going to Havra in Kolkata with empty bags of cement and cannabis from a private company called L&T Private Limited located at Agartala Bypass. That is what Teliamura Subdivisional Police Officer Sona Charan Jamatia said. ये যখন গাড়ি চেক করি তখন এইটা প্রায় 6:30টার দিকে গাড়িটা আইছে আর কি। আইসার পরে আমরা সন্দেহ হয়েছে জিজ্ঞেস করছি বস্তা আর মাঝখানে কিছু কাগজ মোড়াইনা আছে, মোড়াইনা গিতা এইটা আর কইছে না, কইছে আছে 25-30টা, এই কইছে। এরপরে আমরা সন্দেহ হয়েছে দেখতে আর দ্বারা করাইছে। কেডা কইছে মানে বস্তার মধ্যে? ড্রাইভার কিটা কইছে? এটা পলিথিনের ব্যাগের মধ্যে মোড়াইনা আছে, কিটা কইতে পারে না, ঠিক কথাই কইছে আমরা। আর আমরা সন্দেহ হয়েছে, আমরা চাইছি কিটা ছিল গাড়ির মধ্যে? গাড়ির মধ্যে তো হয়তো ইয়া আছে না, ইয়া সিমেন্টের বস্তার মধ্যে নিচে আর কি, গাড়ির নিচে রেখে দিচ্ছে। কয়জন ধরছেন? গাড়িতে তো আমরা আপাতত ড্রাইভার লইয়া 3জন, ড্রাইভার আরো 2জন, টোটাল 3জন। কই যেতেছিল? এটা যেতেছিল কলিকাতা, হাওড়া। কোথ থেকে আইছে রে? কিছু কইছে নি? কইছে আগরতলাতে আইছে। কোন জায়গাটা? এটা হাওয়াই বাড়ি। He added that the police would take action against the private company during the investigation. Bureau Report, Borok Post. Please subscribe Borok Post for latest news and updates. Follow Borok Post in borokpost.com, Facebook, and Twitter.